Nampi te tuni video hin sem hi, nampi thu a, ana sa mong mong, history a jong, i het u, Kuki te history a sumil thei lou. Tha chimit dinga in gong nasa pen u, NSCN-IM General Secretary hi, amahon, amaho pao a Prime Minister a akou u, Th Muivah Manipur a. Tuna khu Somdal ahung toh Senapati District ahung a, nam lamkai hon ana lemna thu le, ama hat lai a, Kuki te eina bol thu ho a, chomcha ihung kihoulim kit ding u ahin, hijeh hin abul a pat achaina gei a, na ngaichai diuvin temna ahin kinei kit in ahi. Amasan history la sei masa hiti ve. Eiho Kuki te mong mong hi, khat le ni in ajat jat asei vang hin, 1992, 93 lai a, NSCN-IM ho, alona ho hi ga nung vet leu hen, Manipur gamsung ichen nauva adeh a thuboi panna, thuboi hung kipatna, Moreh lhang chu abul hijongle chomkhat jouvin athip tan. Tamenglong Kanggui District langa Tuilang hom adeh deh a Joupi, Selsi, Tulonglong, chule adang dang ho sese, NSCN-IM hon quit notice ahin pe uva, haosa upa ho jong Kuki Inpi in ima asei lou phat na, anikho masanga gam le go ahin dalhah uva, asei dungjui tah uva chon uva ahin, ahin lampi a ana tingtan uva, numei toh pasal alhekhen uva, pasal sese, naosen pasal jong van langa alesang uva, tola achuhkah a, cha a asut uva, pasal jong alol at lih u toh, avoh lih u toh, akap lih u toh, hitia chu tha chai hel tabang u ahin, kah lah a khat le ni, na na a hung jamdoh uva, athusim asei uva, hichea kona chu athusim u kihe ahin. Hiche sunga hi Kuki te hi mi 1000 lang numei toh chapang jaona a eina tha u ahin. Kho hi 360 lang ahal lha u ahin. Mi lakh khat val lang displace ana hiuvin. Hichea mi thana ni, hiche nikho a atam pen chu September 13, 1993 chu ana hin. Hiche nikho hi Kuki te mi 115 eitha nau nikho chu ahin. Kuki Inpi in hiche thu a hi memorandum 60 lang India government koma ana pe u chu ahitan. Ahin tu geiya hi hiche thu jong hi donse louva um nalai ahin. Ahin, hiche thu ho hi iha sei a ahile, tulai hi ha sei thei ahi tapon. Ahivangin Kuki Black Day hi mang jing uvin, Kuki Black Day thu jong hi ol ol in amang cheh, amang cheh jing tan. Tua hi kho themkhat, mi themkhat in amang mang nauvin ahin amang lou nam sunga hi atam tan. Ahin hiche thu ho jong hi akiha sei thei kit tapon inam sung uva. Tua hi Kuki Black Day jong hi amang lou tamtah a um kit pan tauvin, ol ol a mang mang a hung mang tha, hung mang chai dinga aum kit tan ahi. Hiche jeh chun hiche thu jong hi seisao louvin, Muivah apenna gam ahung hi Ibobi government panpehna chu Congress government chun tin aha tho a ana tin u ahin, Mao Gate jong ana khelsah lou u chu ahin. Hiche petna chu asan ten jong integrity keh thei lou ding ati uva, phai sunga NSCN-IM ho ceasefire asui akai nauva, without territorial limits, boundary kiti khelsah ding jeh a ana kiphin uva, milham mi 14 tah jong police hon ana kaplih u ahin. Chule alung u jong ahet jingna dinga Khekuk patna akoi uva, kum seh le The Great June Uprising, Unity Day tia aman jing u ahin. Ahile tua hi Manipur a PR um jongle, hitia hi ipi dinga Muivah chu nomtah a hung lut thei a, asan te le government in jong ima asei lou ham ti hi ingaito le, khat in PR hi vanga suspended animation ahi jeh a, Central BJP government in adei dei policy chu achesah thei u ahi. Lo jong aumin, chun asan te Kuki Zo te toh gal kinei jeh a hi Muivah lunglhaina a akicha lo le, Naga pumpi in Meitei te eipanpi diu jeh ahi ti loi aum kit in ahi. Hiti chun akeng ne ho a PM pau Th Muivah in jong helicopter a apenna kho Somdal chu ahung tan, amite, akhomite chengin kipah tah le thanom tah in lem uvin, program loupi tah in amanpi uvin, ahin aman ahoulimna ho a akho thu le apenna gam thu ho ima hetthei a asei pon, asei pen chu India government toh framework agreement sui kikai thu phatea dinpi jing ding thu aha lhangsam in, nikho phabep um jouvin Senapati lang ahin jon kit tan ahi. Hichea Senapati a jong hin alemna dingin houbung a houbung chom chom hon jong la a lem loi, lam a lem loi, sel hin pohpeh loi chu adimset jing uvin, ahin athupi pen isei got u chu ahile, abula video neocha a ivet u. Athat aman dinga kiho jing jeng, lampi khatvei ana that chai go a Muivah chu atha ho Kuki lamkai hon agalem u chu ahin. Alangkhat a amaho maichang tah chun kisuto hen lang, hekate hilai a ipi nabol u hitam, lamkai ho kiti le amahon, mo, hung kit talou ding hita, thi jong thi ding hita, kahung lhahdoh u ahi ti jong ti maithei uvin te. Ahin hitia amaho hilai muna Muivah agalem nau chu eiho Kuki Zo te social media ho a athangin ahung thangdoh tan. Asante media ho channel ho a jong a video a hihen lang, alim a mu thei a ahung um tan ahile, Kuki Inpi Manipur in jong thu ahin PR ahin bol ngal uvin, fake ahin, amaho panlou dan in thuphon ahin nei kit uvin, ahin thu kiphondoh dan ho a video hihen, amun a lim kilah nau ho japi mu thei a, athah a ahung viral kit in. Hitia chun Kuki Inpi Sadar Hills Sahika ho haosa ho chu agapan dan uvin thusoh ahung um in, social media dunga amaho sei dungjuiya kimu chu ahile, FNCC ten Lamka to Kanggui Road akhana ho ahi a, National Highway 2 issue ho ahi a, chule Ukeng ne ho toh nam thu a boina ho hi seithei lou tampi um jing ahin, hiche ho hi seidoh lou a, nampi damtheina dinga hi guhthim a kilhai a, kisolve ding ahin, hiche ho jeh a hi bol lou thei, kibol jong umda lou ahi, atiuvin ahi. Hiche ho thu a NSCN-IM a lamkai luboh VS Atem in The Print a ahoulimna a interview na a asei ga ngai ta ding hitiuve. In the past, Meiteis and Kukis were together. They were together, they were helping each other, they were promoting each other in order to fight with the Nagas. But in due time, what makes them turn their heads on each other? We don't know. Against each other, we don't know. So we have no any interest in aligning with any of them and to go against the other. No. Abanin hiche ho thu mama a non-SoO groups, KLAL kiti hon PR japi het dinga hiche ho toh kimat in ahin bol kit uvin, hiche chu ga ve ta ding hitiuvin, hiche hi ahin. Hiche ahin bol nauva hi amahon asei u hi, Kuki Inpi Sadar Hills hon thu ho a hi gangchel a akisuhtheng diuvin hetsahna anei uvin, abanin Pu Paojakhup Guite, President, Delhi and NCR in hiche thu a athusei hi ga sim u hitiuve. Pu Paojakhup Guite chun, "Diplomacy is dead. Kuki te dia diplomacy kiti thucheng hi maipha vetna tia translate thei ahitai. School chapang dictionary, Somantam dictionary le Chenna gam dictionary ten hiche thucheng hi a meaning ana khel tauve. Ka jachat behseh ne, ka jachat behseh ne. Southern la ichom lou, Northern la ichom lou. Kuki te tha chimit dia kigo jing Muivah le Biren chu Kuki te maman kipa thilpeh in selnao sagi khat cheh ana pe uve. Short term memory te, kum 30 kah sunga na nampi nengbolna ho na sumil jeng. Meitei gal jong jing le thai le sumil tauvin ati. Leiset a hi ga so jou lou a, mi khut noiya maipha ve a tola valha ho ilo lo diu hitam. Lhaset set jong aum ngap tai, tin Paojakhup chun, Pu Paojakhup chun ana seiyin, ama thu isim u toh tunia i video bol hi tunia dingin achaina hisah ta hitiuve.